Sen bana sabahleyin bıktım senden demedin mi? Ben de sana bir iyilik yaptım. Seni boşadım. Sen nasıl bir adamsın ya? Ben senin ardına ailemi, kökümü bıraktım. Yaktım da geldim. 20 senedir çekmediğim eziyetinde kalmadı. Yine de bir tek kere bile aklımdan boşanmak diye bir şey geçmedi. İşte ben geçirdim ve yaptım. Oldu bitti. Kalk hadi Ali. Seyit Ali. Çık. Yürü. Seyit Ali. Yürü. Seyit Ali. Anne! Hadi alın bavulları gidiyoruz. Anne! Seyit Ali'm. Benim minik meleğim. Sen benim doğum günümü hatırladın. Ben bile unutmuşken. Benim kadmerim. Benim hassas, benim adaletli yavrum. Meleğim. Ciğerimin içim. Affet yavrum. Bitti. Ama ben de bittim yani. Kendi kalabalığınız yetmedi, bir de çer çöp ne varsa getirdin koydun ortaya Alpay. Daha büyük bir eve geçeceğiz ya. Onun için eşya gerekir diye düşündüm. Ama ne bileyim ben. Meleğin çöpleriyle. Öyle mi? Alpay, o kadar ucuz değil o iş. Yeni eve yeni eşya alınacak. Ayrıca bunu konuşmuştuk. Tamam yavrum. Okey. Yani ne diyorsak o. Asma şu gül yüzünü ya. Allah Allah. Bir şeyler hazırlasana valla. Kurt gibi acıktım hadi. Kusura bakma Alpay, evde yemek yok. Zaten benim yiyecek yerim de yok. Ay şuraya bak, yürüyecek yer kalmadı. İzin verir misin bir dakika? Ay nefesim daraldı gerçekten. Evet. Hadi bakalım. Geç mutfağa da bir şeyler hazırla. Kim bu kadın baba? Biz niye geldik buraya? Hesap mı soruyorsun lan bana? Beğenmediysen git ananın evine. Yok baba, o yüzden söylemedim ben. Yani Kerem falan gelecek, zor olmayacak mı burada? Kalabalık olacağız. Sen onlara kafanı yorma hanımefendi, tamam? Ben ne diyorsam onu yap yeter. Bu kadına da yük olayım falan filan demeyin. Gözüne batarsınız, kapının önüne koyar vallahi. Hadi mutfağa, hadi. Baba ben yemek yapmayı bilmiyorum ki. Öğreneceksin o zaman hanımefendi. Öyle yan gelip yatmakla olmuyor bu işler. Hadi. Bana bak. Kerem'i de ara, adresi ver. Öyle zırt pırt girip çıkacaksa da anasının evinde kalsın. İyi ki doğdun